bruxismo es un mal hábito del sistema masticatorio que se caracteriza por apretar o por rechinar los dientes y que puede ser de sueño o en vigilia. Las causas que llevan a las personas a realizar este acto involuntario son múltiples. Se determina que hay factores genéticos, factores conductuales, el estrés emocional, algunos medicamentos, especialmente algunos antidepresivos provocan bruxismo, algunas drogas duras y por factores postraumáticos. Este tipo de problema afecta a pacientes de cualquier edad, se da con mayor prevalencia en pacientes adultos jóvenes y adultos, disminuye en la adultez mayor, pero puede afectar a cualquier edad. Los principales síntomas o signos que perciben los pacientes es el dolor muscular, la cefalea de tipo tensional, los ruidos articulares, la sensibilidad en las piezas dentarias, las fracturas de las piezas dentarias, las fracturas de las restauraciones. El tratamiento en los pacientes con bruxismo es para el manejo de esta parafunción, ya que no existe un tratamiento para eliminarlo. Y dentro de los tratamientos, lo más usado son los planos de relajación, conocidos con este nombre, que son estos aparatos intraorales que protegen a las piezas dentarias del desgaste, protegen a las articulaciones y a los músculos masticadores. Así también hay medicamentos que se utilizan desde los ansiolíticos, los relajantes musculares y las terapias de ayuda psiquiátrica o psicológica. Para evitar el bruxismo hay que tener algunas conductas en la vida que ayudan. Entre esas conductas está una buena higiene de sueño, es decir, tener un buen dormir, porque las alteraciones de sueño están relacionadas con el apretamiento dentario. Manejar durante las horas previas al sueño el consumo de algunas bebidas alcohólicas, de consumo de bebidas con cafeína, el no hacer deportes antes de dormir, tampoco dormir mirando la televisión, que muchas veces estimula el apretamiento dentario. El paciente puede concurrir a un especialista de trastornos temporomandibulares y dolor orofacial. Cualquier profesional al que un paciente concurra para una atención odontológica puede determinar que el paciente sufre de este mal hábito. Lo puede pesquisar en las piezas dentarias, en la sensibilidad de la musculatura masticatoria o de las articulaciones de la mandíbula, o por lo que el paciente le relata la percepción que tiene de apretar los dientes, la sensibilidad, o porque la persona que duerme con el paciente le describe que durante la noche aprieta o hace rechinar sus dientes.